Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-agi ad wen-uqmeɣ lkacir s rruz d wewren. Abrid iɛeddan uqmeɣ s uyaziḍ, abrid akka ad wen-t-uqmeɣ s rruz. Teḥwiǧem xemsa tmellalin, nnefs n lkas n zzit, ad s-uqmeɣ nnefs d azemmur, nnefs d wayeḍ, zzit qedyan. Tuqmem sin imurṣu, les cubes n Jumbo. Wen-serseɣ amek i t-uqmeɣ, le lien-nni seddaw la vidéo. Tijɣelt tamecṭuḥt ifelfel azeggaɣ, tayeḍ lkemmun, cwiṭ ifelfel aberkan, tijɣelt tamecṭuḥt daɣen n lemleḥ. 100 gram n rruz ad t-tessewwem deg waman, 100 gram uzemmur, 150 gram ufermaǧ, yiwet n tqerrut n ticcert. Tura mi ksiɣ kullec daki. D awren yella, 125 gram n wewren. Pour la couleur, aql-i uqmeɣ tijɣelt-agi tazeggaɣt ifelfel azeggaɣ. Yakk, ssewweɣ yiwet n tbiṭraft, bḍiɣ-tt en petits morceaux, ad tt-nmiksi pour la couleur. En même temps, twalaḍ la couleur, anu teččur aṭas n les vitamines, la betterave, bac ad icečč bnadem, i warrac, ayen ilhan. La betterave, kullec. Bon, aql-i smareɣ timellalin akka di lmiksa. Timellalin, ad rnuɣ zzit. Ad rnuɣ ticcert. Ad rnuɣ la betterave. Ad rnuɣ leɛqaqer-nni akked lemleḥ. Yakk snat n Jumbo. Ad miksiɣ kullec. Ad rnuɣ rruz. Tawiki ilaq ad miksin, axaṭer d tiḥebbuyin. En plus, c'est du liquide. Remarque. Atan amek i d-iffeɣ unexluḍ-nni yakk tura. Smareɣ-t-id seg wahi. Ad as-rnuɣ awren, axaṭer ẓẓay f lmikseur. Miksiɣ kan widen ay yeẓḍen, am lbiṭrab, am rruz, am ticcert. Mbeɛd tura bac ad xelḍeɣ waki awren daki yeshel. Akka. Ad txelḍem mliḥ ama yekcem uwren-nni zdaxel-is. Ad ternum azemmur-nni. Azemmur-agi, bac ad as-tekksem lemleḥ, ilaq ad s-tbeddlem aman tlata iberdan neɣ rebɛa. Mačči d asewwi ad tessewwem, ad s-tettruḥu lbenna-s. Ma ad tessewwem akken deg waman, ad s-tḍeggirem aman-is, lbenna-s akk ad s-tettruḥu. Mi s-tbeddlem aman, ad s-iruḥ yakk lemleḥ. Ma d le goût uzemmur, ad yeqqim yakk deg-s. Voilà. Aql-i ddmeɣ-d papier film-nni. Atan. Ssiɣ-t, uqmeɣ trois couches. Tuqmem trois couches n waki, i wakken ad yejhed waki isem-is, plastik-agi. Ad teddmeḍ nnefs, parce que ad ɣ-d-ffɣen deux boudins. Akka. Voilà, akka. Voilà. Txedmeḍ akka. Akka. Ad ineṭṭeḍ akka, ur ttagad ur d-iteffeɣ ara. Ad tt-cuddeɣ daki. Ad tt-cuddeɣ syaki. Ad s-ǧǧeɣ cwiya akka, xaṭer ad icuf. Ad yeww winnat-nni. Uwren. Serseḍ daki seksut. Ad tesfurreḍ akka. Ad d-rnuɣ deuxième boudin. Heggaɣ-as-d lewliw plastique akken. Ad mecḥeɣ tura, ad kemmleɣ yakk waki. Voilà. Ad k-d-ffɣen deux boudins ad d-yeffɣen. Voilà. Voilà, c'est plus facile akka. Ad tcuddeḍ. Ad tsemlileḍ axaṭer la ineṭṭeḍ le film-agi. Xdem-as kan akka ad ineṭṭeḍ. Mbeɛd ur ttagad ara, ur d-isufuɣ, ur yelli. Voilà. Ur s-qqar ara zeɛma ttagadeɣ-iyi neɣ, voilà. Ilaq ad yili cwiya rqiq akka, ad s-teǧǧeḍ cwiya. L'espace anida ay yeww ad icuf axaṭer. Yiwen akka. Yiwen akka. Voilà. Ad ten-tɣummeḍ. Ad ten-tesfurreḍ tura akkaki trois quarts d'heure. Trois quarts d'heure, ma wwin ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura ɛeddan trois quarts d'heure, aql-i kkseɣ-t-id. Atan ad wen-t-id-bḍuɣ. Mazal-it yeḥma, kunwi ilaq ad t-teǧǧem ad yeḥmu, bac kan ad t-id-zzikneɣ, ata. Voilà. Voilà. Ilaq ad t-teǧǧem ad yismiḍ. Tura yeḥma. Ata. Atan tura. Atan yewjed, gezmeɣ-t-id. Ilaq ad t-teǧǧem ad yismiḍ qbel ad t-tebḍum. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ad ken-teɛǧeb, bien sûr, ncallah. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, qmemt-iyi j'aime. Abonnimt à la chaîne Uniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.